Folofa whaawhelo e tuai ma le whaalolo tele la fo le nei asa fō. Whaapopoina e le atua i loutou soifua ma lo ngola. E le whaititia lona vi inga. Whelava e mafuta mai ai le nei tai au. Tono New Zealand nei o atunu o mamao. E maise le atunu pele o Samoa. Ia e whaawhelo i atu ma le whaalolo tele lava. Le pa ia mawalunga o le tātou o atunu. I le mai lava i. Le au whainga luenga pa ia le atua lo whapena na whawhale le malu i so se whatawhai tāulanga le tala ina o le tala le lei. Whapena fwoi le au whainga luenga malo lo manu malo. Whawtai tele lava. Ngā luenga le lei pe ona wa ia pe o lo tautua ma fisoswani i te tono e kālesia ma le e kālesia. A whelo ai pa ia maulunga o le tātou o tino. Mai lawa i maunga te tele se i o i maunga iti. Whapena na o wholofa mwhawhelo i atu whaletua matausi, ma losi o no. Whawhtai tele i le lofa o le atua mo pelo tau seifua manuia. Ia o tātou ainga, na i o tātou tua asina sina. Whawhtai i le atua i lo tau seifua manuia. A whaifo i ei nisi leo ato o toa le ma losi le tino. O le te talo lava o le atua o ia o le ali o whamalo longa. Ia ilo na file mu ia te utau. I o tātou ainga lava, ta mama tina o alo ma whanau, whia lava whapenao na i whaafonga ma e mafuta ma iei. Whaafelo i atu ma le whaalolo tele lava i ate oe, ili nei fo i aso. Na wana lava le fia, ili loto le nei tai au, ili vainga fo i tono le nei atinu o New Zealand. Pio na vatu e whaasalonga Radio Samoa. E se fo i le swing o le tau. Nei tai au i au kilani lava ia o lo whapena na tu ina atua ia, Whaasalonga Radio Samoa. E sa fo i le alofo le atu o sulumatanga o fia mai le la, a wā o aso e mawai atu nei ia, sa ie le tele o swinga foi, e le tau a peita ia ne alofo le atu i au kilani lava ia, e o lo umanuia i le nei tai au fo. E lava e mafuta mai ai, whaaftai tele lava. Bea lava le nei, ala leo tātou te whelo i ai, me sifo nei por kalame ia so lua vai a tasi. Pia lava e mafuta mai ai, whaftai tele lava. Me se la fo i tātou ai ngai tono ni msila nei, o nela por kalame pia lava o nisila fia, whaftai tele lava. Ulu fale mai mai Samoa, te ua ainga, ai whapenana o mai whamaina o mai sa ili malo, mole manuia o tātou ainga. Whaftai tele lava i a te utou. Ona ol por kalame tu te pale ainga le ma fa na ngaloina ya tia. E momoli atu la whaaftai tele lava mwhawheloa e mali whaaloalo. Pamanuanga le atua i tono o tau ainga o pisi nisi. E taulonga longo ai pea a tono o lo iei nisi o ainga whata atau nuu mai fo le whaamoe moenga fo lea. Mo le lumana. Manuia alo ma whanau. Ua whapenana whaamanuieina o onga. Tula i mai. Wa bea fo o tangata nuu New Zealand nei. Wa bea fo i lata o ni tai, o le mea moni lea. O le whaamanuianga lea le atua, to e tepa i le ainga. Na ea fio maina o sau. O le o tātou sele i le manuia le alofo le atua. I lo ainga o whaamanuieina alo ma whanau, o tūla i mai. Tono, nei atunu lava o New Zealand pe o na whaamoemoeina. A beo ni se ngā lulue le malo e kālesia o ainga poto, whaaftai. O tau businessi, whaaftai e le whaititia le whaaftai ese ngā luenga. E le ese ngā luenga whaatau wā, ka muta, whale insinia, o e vali fale, o e businessi vali fale, o te tala noa mo le whaamaoni o iai o whaonga ina. E lo o ainga, ia businessi tangata anu Samoa. O ai. O le ainga, to e tepa i le ainga na ea fio mai ma o sau. Whaafitai o te whaafelo i atu ma le whaaloalo. Whea lava o lo o iai, nei teimi po tono o whalwhai ngā luenga. O fisa fo i o loia, o fisa whamalanga inga, wa iai e tautu o whapena ese lava. Iai e o ngā lulue o whaia ina, ia o tau lava business. Whaafitai whamalo o whale ainga, business e whapenana. Kei taina o whaipoiponga, mea whapena le whaaleleia o le te wina o maota a wā whaipoiponga. Ese le māneia, le winga leo se tala, ua whaea ina lo ainga. Tui tepa i le ainga,
na e fio mai ma e suma ina ia manuia o tātou ainga. Nei fo i taimi e bat fo i le nganga pa alo le tele lava. A mai se atu le atua mana tua le nei por kalame yei ainga o fitia i le au po msa mai lava le au whainga luenga le atua i tonu ainga ta mama tina o alam whana i ele vala aua le atua o le tatalo ia wha mai se le atua i o tau ainga. Toe sauninga me tūlanga umalava ia wha manuia le atua ni se whaimalanga mai pe whaimalanga atu. E tai, fa mai ye le ali i leo rufafo ma leo rufale. Fa felo i le nei tai au, o folo fa felo i atu. Pe lava e mafuta mai nei tai au, o tonu o no fuanga o tangata mātitua, ia fa felo i atu o ele na, tonu maota malawa, ia o te tonu o lo mawalawa no tatu te mafuta ai foi. Ile nei vai a sa tatu po kalame o te pele ainga. Pe lava na masani ai, Ye fia lava e whaitawina le upu le atua e a matai fo se sao fo i lea. Tasi ale tai au tu te pele aingu. O lea fo i tau mawhai e lava. O lea lofa o le atua e le whaititia. Tau mawhai e lava fo i lo neitina e vata pia se sao. O le proklame te pele aingu. O le nai te whaafonga le tele o taimi. I mata ngō fia o le atua le whaitawina o le whiompa ia le atua i tai au uma. Tono le nei a la leo. Ai mai se fo o nā le atu o la ngaina le upu. Ai fia whaitawina lava le whiompa ia le atu. O whilwhilia le lau tusi o le salamu e whase fulu. O le whautalaina, o le vi inga, i le alii, ina ua ia whaolaina o na tangata. O le vi inga i le atua, wa o ia o lo tātou wolai. O whilwhilia nisi o upu e whapea. Mai le amatanga, na o matua whaatalitali lava i le alii. O na whaasanga mai eile o ia ia tea. Whaafonga ina foi e ia o lau alanga. Amu ia le tangata o le e whaatua i le ali. Ai le whaasanga i e whaamawa le lunga. Me walili wane i mea pepelo. Le ali i elo o atua. E tele lava mea ua e whaiha. O au venga mo manatu ia te i mātou. E le mawhai o na laulawina atu ia te oe. Ai o te fia whai loma tau tala iai. Ai le mawhai tau lia lava. O te le ina tia lava i lo loto na nami o tonu. O o tu ina atu lo wha maoni ma lo wha olatanga. O te le i wha lilo lo walofa ma le mea moni ma ia te oe. I le wha potonga tele. Ia oli ma fia ia te oe. O i lātou umai sa ili ia te oe. Ia whaiane pēr i lātou. O e fia i lau whaolatanga. Ia vi ia le li. Wa o oto ina mai na ni nai vaenga o le nei lau tusa salam o le whawhetai. Le au nau tābita. Tono o langona fo i le ia te i tātou. Ai mai, e tele mea le lewa e whaia mo i mātou. E le mawhai o na o whaalauwina. I ese le māneia, o le tatalo ma le tue tepa i le ainga i e tātou manatua, pe o upo muli na whaitawina whapea. Ia whai ane pēr i lātou o e fia i lau whaolatanga. Ia vi ia le li. Tātou vi ia le li, nanga le lei le atua le tamā, le li ia te oi le nāwa i sā atoa, i lau ainga, i lau ngā luenga, mea umana e whaatinoina, fuafuanga whaale e kāle isia o lo a waile to tele o tātou ainga, manuia mea uma le lofo le atua. E iai fo ilu i tau. Pe lama o nau tau si la fia, le upun whaitawina le nā vai aso mo i tātou. E mai pele fua mai le mati. Ai mai ia le atua ia i tātou. E iai ilu i tau. Ai le te a lava le lofo le atua mo i tātou. Ia vi ia le atua ma ia se o ngā le upu le atua. Tātou te manatua e whawhatai ailo nā lofa. Ia ai tātou te whapēnao na tāpasai nai pēr. E le whiu lau whaafonga ma lau whaalongo. I le upu le atua. E moni fo i mai e fōua le upu le li. Tai au uma o aso uma e se whaitau. E se fo i whinangalo le li. E ngana mai ai le whinangalo le nganga pa ia. I lau whinangalo mo tātou roto.
Malo lava sai fo manuia tātou ainga. Whaftai tele lava ta mama tina. Be lava na watu. E te le i o le ngaluenga. Te le i o le wala awina malo tofi na mai e le atua. Tono o tātou ainga. Ia whawhilo e whapitoa fo te lo foi. E se le o le li pe o na sila fiai. Un whaifo na o tātou whatalau. Le atunu pele i Samoa. Ia whaftai le lofo le atua. A felo e tfo le nei por kalame ia te utou umalama. A ne taia, tono o New Zealand nei malo tau sila fia foi. I le tele o swinga i le lalonangi me o tupuai. Ma savalinga foi te tono o tātou ainga. E whaftai lava. A malo ta mama tina. I lava na masa nei por kalame. Ia whaftai na foi wa e. Malo loane mo nisi o whapenana usu taia o abele whanau. Nai to asina sina fo ta mama tina mata to grandparents pa tailo soani wa o te mo tino la fo le tele yo matua e soani le fanau le fa tai ato pena mana tua fa mana tua tato kalami pena fa le talo fo le tono ta vale te mino me tamaiti a pena fa mana tu le fo le ia bi ia la o Yesu tato malawo fio le neias pe lava na whamanatu, ta mua le ali o le atua lava manuia ai, mea uma le tātou ainga, o puto mua ne polo kalame, le manuia le tino loto ma fau. Ma le anganga. Paftai ese le maneia, ele i alu loa polo kalame, o te pia watu ese le paftai o loto le, ne taia atu no o polo kalame, o le tue tepa i le ainga. Wa o manatu nei taia a tonu tātou uma tangata Samoa. E se tātou fia ma me mita o tātou loto pe a tātou ba ia tūlanga e whaeina ai o tātou tangata nu mo tātou ainga Samoa. Ona po a tonu mo tō tele ai o lo o whaafonga fo ina sila na po tu whaina fo o le po whaapitoa fo i mo tālonga. E a tonu tō tele nisi na mata. Ia o tātou umalama. E moa o lava, tu e whaatepa i o tātou ainga. E se le mana ia fo o se, pe au tāua na mai ana pō foi. E watu pia whaamanat nā o tau sisila i le tāua o ainga. Tono nā o e sisila i na whaamanu i na fo o si tasio o tamama le atali. E tasio whailonga o te tono o tufanga whailonga leo o tālonga. E wia nele o le taalo, ai o se vaenga o le vaenga na whatinoina na pō. O leo o te tono no fuanga ia na whapotpota ia tufanga whailonga o ia na manu malo ia ese na maua le tama pālangi le whailonga le tangata alo tele fo awards na whapenana a vina na pōlea tufanga whailonga o maia le mānei o lo ai atu o na o mātua ma whanau o le vā o mātua ma whanau. Ma ia le mole mawina whaafatai stasi o alo le tātou watinu le tui tau whailo foi sunga ia sabe tama e Ronnie Clark o stasi nta alo le olpeleki tau sanga i tele o se tama talavou ai ese foi le nei tama li i o le nei tama malo nata li i le o Caleb Clark wa o amaia i le nei taiau wa o ma fau le nei tau toi tepa i le ainga sa e sisila iai sa iai ma le faletua ia siala na po tu whango nei whailonga. E le whapera o sa whailonga ona o le taalo a Caleb po le atali i fo le alo o le sunga ia sa vea tama e Ronnie Clark. A le whailonga le ana maua e le talma le ama le atali. O le whailonga e le taimi whai mai o le special moment o la e te sila pero se whata e ta inga. E ia taimi o talonga e te pa ai atu iai, e le mwhaina ngalo ia te, o se whate te inga le mwhaina ngalo ia te au, le taimi na sikoa le tamale o Jonah Lomu, i ta alonga na malo wale o peleki ia, pe o le whate te inga le na. E ie la taimi e palo tai tangata e tonu o na o la utala lava o tau mawhai monisi, ina e lo wale whailonga lea. Ai, o le asa mea ta wale taimi o ta alonga e loo, mana tua ma fia i lo fina ngalo neten. O ina palo tai nai le vaenga le whailonga le na mawala le sunga ia sa vea tamam ma Ronnie Clark Misionalo ia Caleb Clark. O no le taimi le ima mao tunei le talonga. No sui nai e le sunga ia sa vea tama Ronnie Clark. Ia le vi o New Zealand le taimi le whaia le talonga.
ai ele iloa na o loina le tala lea ele iloa e siala ilona faletua ma lana whanau i nai tama ma si o nā whawhine e o lau fo ia kele o e roni ai mānei o le tala a wā lena silasila e le tō tele ua te i le tama le whaalango atu o le māli o lana tala na alu lava le wha maori e le se a whaina o e leo se le a whaina na whapea lava lon manata o se tangata ai wo o lo le whaaleoina o le ngana whaperitania pai mai loa kla ia le lile o kele o whaalango atu e pea o le whaaleoina o le leo lea e masani ai o le taimi lea lena usui nai le vi i le sunga ia sa vea tama na malini ai lo i mata o le atali ai fai mai fo le tala ia fo sisi le talo ina ua foi ia le sunga ia sa vea tama i lunga le mea e no foi mamata ma ai o atu o skoa Caleb le skoa momo o tusa o le wingo le tala o le fai longa lea o special moments fo o se mea na tupu na pa lota i ai tangata i lea lava taimi o se ainga o le ainga sa i le sunga ia sa vea tama e Ronnie Clark ma le faletua ia siala ana po si la atu ma o vai fo le matanga o fio tapua i le faletua pa pena fo i sio la alu o le tō tepa i le ainga e este le maneia o le mafutanga mafanafana fa le tama ma le atali io e tahua tele o te amaia o wā e iei le fe au na amai e fo i e mai fo i tele fo i se fe au le vā o le tama ma le atali ma le vā o mātua ma le whanau ia tātou te whaftai ei whaeaina foi mai e leto e tau whailo foi sunga ia sa vea tama e Ronnie Clark tasi o le peleki tau sanga i tele o New Zealand tula i mai foi le atali e se lale mana ia foi o lea pahenga tonu o moe mitinga foi ia le to o tele o e foi o lo o iai ma tā alo i tonu a bea ma e la kapi e le na o le peleki o whela tula i mai foi nisi o alo ma sa vavali whaatas ai mai se o se tasi o vaenga tā ua lava o le soifuanga o le nei ainga o te moli mawina o se ainga keusiano o se ainga e whaatuatua i le atua o te moli mawina o se tasi o la alo o le teine o lo o ngalue wha misionari e tunu ema e ulu matua e tā lai le tala li lei. Tue te pai le ainga e este le maneia e wha manuia le atua tātou te mita mwhawhitai e le avea e sunga ia sa vea tama ma le atali i le vi inga. Ai o le vi inga ave i le atua a wala mailo nā lofo nia o onga tāua mō tātou ainga a wā tātou te loa o te mo tinoa lava le nei tama o i tama loto mau lalo. A tu talo wha manuia pēr le atua i le nei ainga. Ai wa o amaia ona se vainga fia aina whaatupu langona ia tea wana pō. O le mitanga wha tina Samoa. A tono o tātou umalawa lea to e tepa i le ainga. E se fo i awala inga lue ai le atua i te tonu o tātou ainga ia vi ia lava lea le. Talo fo ia le fo o whalonga te fo i nei tau. Tala fo i se tasi fo i o ale ia kirifi e le fo o avea fo i ma. Ia, masui kapeteni o te leo mau tinoa tonu a o i o te tonu o ainga mitanga i e u tau finangalo ma loo fo i loto o na o alo matama whanau o Samoa. Nei tau whaftai te lau tamamtina tūlanga masani o le nei tau loo o na o le vai aso le leo tau tira fio le tolu ne vaso pokalami pe o le na tau lai lava le toe fo i o whanau ia o onga ma mea o loo whamanatu pe o nei tau o lea fo i wa o uloa sa whamanatu le tau whai whaponi sa fo i le me moe tami a nei tau o lea wa over ai fo i wa vave fo i o le taimi e malama e le tau o le ata le fitu isi taimi le tau wa vave fo i o na o mai le taimi o la mo moe fo i tamaiti a la wala te ele fitu o te tau na no fo i luma o le winga se whamatalanga o sui fo i o lea foi e te tau e fo na mātaala, tātou mātua mai tātou umalawa oi o fisosani, le va inga o tamaiti ina ia vave o na whiala i lunga wale, fo o sui fo le teimi o tai au, lea peo na abatu, o lea malama lava i tāle fia le fiafi o lea malama. A lea fo i lawa e si le tono New Zealand nei,
Ona le polokalame lava i tonu New Zealand nei ma le whaamanatu. O le wheo ai, ua tā le fitu, o lele I malama tele lava. O lea fo o tauna mātāla I ei tātou mātua mwha ai iai. O le fasili fo I mō tātou le nei tai au. Tasi lea vaenga e talitonu o lo avea malu I tau le tele fo I o ainga ma tūlanga umala fo I soifuanga I tonu o nei fo I atunu mātunu ese lava. Vaenga le telefoni a le whanau. Reo na ua vatu, mwhai ona e wala au mai. Am la moe mo whaalo tetia. Ben whai pēr talaina leina wai se ta se fia wala au mai. Se mea na te whamanatu le nei taimi. Telefoni a tamaiti. A le afo I sau fina ngalo I lea vaenga. O e ave e seina le telefoni a lo watali I ma lo wafafine. I le pō a ele I moe. Liwinga taim o le tala. I taimi e o ese ai tamaiti o le amu moe. O tātou mātāla I le faulau whaafonga. I le faulau whaafonga le atunu le neitala e vati atea. Ai o whaamanatu foi a wale fōtue a mata le savalinga o le nei foi tausanga. O ave ese le telefoni mai alo ma whanau. O le ale whainga o loo iei te tonu o lo tau ainga. I e tulou lava. Be lava na o vatu ma le whaalo alo. I le whaatonuina le polokalame lo tau pa ia ma le mamalu. Aina na whamanatu atu. O le ale tūlanga o iai, o whangu atu tamaiti le tai ao o wawewheala I lunga. Wai pe lava I le fōlau tau whaafonga nisi o taimi whaapea o mamoe, a la lava e screen lava le telefoni tono le potu. E a fo I la tau masini ia pe ona iai le fōboto I sila fia tūlanga masini o whaonga ina tamaiti. O iei se, maanga fo I le o wawa ai, ma iei se whaatatianga e te tonu I lotou ainga. E ab e se nai telefoni ma tūlanga whapena o masini ia ina ia malo lo tamaiti. Ia, o le whamanatu o le tue te pai le ainga. Whaina e wala o mai o a fo inisi o me te whina ngalo e whailo mai a wala wale manui o ainga le tāpena o whanau. O a tei mua lea o whamanatu o tue le nei tau sanga po o tala noa tue nei vaenga. O telefoni ma masini ia. Nisi fo o teimi. E le lei o tamaiti foi tulou, ia e whapea tātou te leiloa, pai e whai mea o ngai I ole o whai mai lunga I a lātou masini, a le se tilo tu e le taimi le, a o lo wau e se wau I se taimi whai mai o tono le potu e whai e a lātou mea o. A e le ai e se mea la mata iai. Tulou lava, o le whaamanatu, e le fōu lau whaafonga, wa e si la fia fo I le tele o taimi, e whaamanatu atu ai, tono nei polokalame manisi fo I o taimi le nei la wala leo. Lo whaaleo ina I pe o se lu I tau. Se lu I tau mō tātou ainga. Mā taala I le nei tau sanga. O a mai le ainga. I tūlanga I e telefoni. O ni mea o ngā. O masini o ngā mō le whanau. Ai e ye le taimi e te tau wai o na ave ese. Ina ia malo lo le whanau a wa a watu. O te ta watu ma le whamaoni e leo se tala fatu. Iei whai a onga o tala noa iei malato moli mawina fo ili. O atu ta maite vai le tai au. O no le tūlanga lea le o lava le malo o lo. No winga o lo iei ta maite o lo mata whaati nuina nei mea. O le whafangu lava atu te pale ainga. Ia va ai I nei tūlanga umalanga. A malulua te te otu mo ta whasalong whapisinisi. Tui fo I mai tui whaawau tāpou kalani whaatai. Radio Samoa. Ia, whapoponga lava nei tātou po kalame o le tui te pa I le ainga I le nei tai au. Peona o vatu le taimi I le vatu nei. Whamanatu I tūlanga telefoni. Ai, e iei fo se vaenga tā ua lava o te whamanatu atu mo le whaaloalo. O le awala e te tala noa atu wai le whanau mo le vaenga le telefoni. Mantua fo o nisi o taimi, pa mole lava, a wani a whaina lo fina ngalo, pe ona batu I le whaatonuina le polokalame, o a uneli tina, ai o le anganga me lo tamaru, o le awala tātou talanoa, mi whaamala malama I le whanau, o a nisi o taimi, e te I lavau tamaiti wa ave ese, whaafo sei po le aliturong, ai mua u lava ia,
e mawhai o na talia le tamaititi fo i pea e tala noa iai mawhai iai i a tali a be ese le telefoni a le lava lau malolonga a be ese le masini lea o te mana o i lea ma lea whaafitai tele lava i le whaatonuina e au nei sa taimi e le talia ina fo i e tamaiti o na o aile inisi o tūlanga whaingatā ma le alofia i tutono o tātou ainga pe o ai fo ina fa o lima le tama po le tina i le whanau. O le winga leo se tala o wao i tasi le vaenga tāua o te fia avatu i tātou porkalame i le neitai au le mea moni lava o mea o lo o te tupu. I te maiti i te tonu o tātou ainga. A usu atu la le whanau nisi o teimi poari mena tupu tonu o tātou ainga. Ia nisi o teimi o te maiti pele mau tonu o lātou langona i tonu o whale aonga. E va ia fo i whaia onga e le oni tala fatu o mea tupu e ia tātou mālo i asa utuna i sa maital no iei fo i e whaia onga tala i mea o lo tupu i tono o whalea onga. E o atu tamaiti e ese fo i winga ma lātou wanga i tono o whalea onga. Ona fisilingi ai le whaia onga. Iei fo i la tangata i tono o lea onga. Pe e va ia tamaiti o a mea tupu. Nisi lau tamaiti e wha matala. Sa whapea ma whapea, sa misa lo tamama lo tina, sa iei mea na tutupu o upu matala, a lea whaalongolongo tamaiti. O le ala fo ila lea ma lo whaalolo tele lava i tātou mātala. Whetu wha inga ma upu whela fuai a o whaafonga le whanau, a wā e o tamaiti, ne e whapea lava ma o manatuane, le ai. O tamaiti foi, nisi o taimi o lātou langona, e o fongaina ma whaailoa i tōna whalau. Wa te tupu, e leo se talafatu wa te tupu wa iei e ua mōlia fo i mataimi utuanai, ona o tūlanga ia. A wā iei me o tamaiti leo ato o toa le malosi ma le fia fia tūlanga i te tōno o whalea onga. Ona fisilingia lea matano ma whaailoa ai, sa iei ni whaale tōnu ma ni fiese ese a inga i tōno a inga. O le fautuanga ma le whaalolo tele lava i o tātou a inga tu lou lava, ia mātāla, a o le wheupuai, o a foi, o ni whao o lima ma ni tūlanga whapena, i te tono a inga whemisa a inga le vāo mātua, a lo whao, longo tamaiti, ma vāba ai tamaiti, wai a whaina ai o lātou loto malangona, na watu le i whalea onga, e whapena fo ni whaleo ina, i whaia onga wai e swinga, e piki apu pe e loa e whaia onga, i eile me le tupu le tamaititi le sau le tai au le nei, i eile mea lai whaale tonu lona loto, o lona mawhauwhau. O na whapena le o na o tuai, ma whaina ai nisi o tātou ainga. Ma le whaalolo tele lava na ana o tui whamanatu. Ia tātou mātaala, mātua ma le whaalolo tele lava, pe lava na o abatu. Whawhetai au tau ngā luenga le lei, whawhetai o lo o tau se ai ei fo i taimi, o lo o iei lava le whaatamala, o le whaamanatu al toi te pale ai, iei le ono sai ma le whaapale pale. I taimi i le tau singa o le whanau, ne i o tātou manatu o tamaiti la iti, o na whapena le o na whaipe o le misa, a o le whaalongo le tamaititi, e o lo fo il wheupua inga po te tono le taavale po whea, le ngona le tamaititi le taimi lo na whewhe, pe popole lo na loto a o le e misa i mātua. E watu le whalea onga, e ese o na langona, whisiri le whaia onga, ma o ina o le a, i loa ai le mele tupu i tonu ainga. O le fautuanga ma le whaalolo tele lava pe o na watu teo tepa i le ainga. Ba ai i nei tu uma lava, ai lava e tisi la fia o lo o manibia ma le leimea uma. Whawhetai, ai a whai ese whaamanatu o lo whapena o na tu ina atu le nei tai au, i o tātua, mana tua foi. Iei le whautauta i le lei, o le tangata alofa fo i le tele o taimi. Po le whanau haiti, po le vaenga le umate o le polisi o la fo i e universite. O le mana iei ole, na o whaalongolongo fo i le tae ao le nei. O tasi nei vaenga tāua o te whawhataia i le atua. O le whaitawina le o le whata oto i tae au uma. O te loa o te whaalongo fo i au te whaalongo so. A iei fo i le upu na toi whaamanatu mai fo i le whaitawina i sunga le awao. I le whata oto le nei tae au le whai, na tau po sunga le fitu, al whai po lua sunga le fitu. Whai mai,
O le ua iai le poto e tāwhia e ia ana upu. O le tangata, o le wanga malufoi, o le tangata whautauta lea. Na piki o talinga le upu lea fo le ese le mai, wala te mawhau le prokalami le nei tai au. Au whaaloa te fo, ma nei e whaitauina mai e sunga le awao. E awao fo, e tot sila fia o fo i ate auia. E le fiula ta whaaloa. E ma nei e le upu nei vai e so uma, o aso uma e whaitauina le au whai ngā luenga. A le Radio Samoa. Na tō sina, wawe au talinga le upu le wale o te manatu le mele o te fia tufai. O upu e tau tala atuai mātua i lumo o tamaiti. E o atuai tamaiti wa le mautonu inisi o teimi. Ai le o manatu natu iai. Pai mai, pai upu e lua sumalfit. O le ua iai le poto. E tau fia e ia na upu. Patali se i o tamaiti. O a fo ni me pe ese ai le ainga. O tātala no. O le teimi fo i le aita i le tamaititi. Mai, o le ua iai le poto a. E tau fia. E te toi manatu lava i lo walofa i si o watali i ma si o a fin. Mai o le wanga malufoi. O le tangata whautauta lea. Whautauta i au tau fina ngalo ma lau fo i tala. E a o fo i a tea. Tulou lava, e o fo i lo o ainga. E le ai se ainga e ato o toa. Le ala fo i lea peona ua watu. E te langona le upua le atua. E feta lai mai peona whaitawina i le ea tai au ma le ea tai au. O le ala ua o watu ai fo i ono leo teilua. O lea fo i iei tamai te o atu i whalea onga iei peona iei le telefoni le na o watu. O iei se taimi o e whape atu ai mamasini ia. A le a fo i la le awala. Le te tala no atu i le na whape. A veske fonginga. E iai le awala e te rata sau. Ai oi. Wa lava le nā mata le. I lau masini na. O le awala. O le awala e te momoli e tua e moni e le upu. E iei le whautauta o le tangata. Iei le poto. E tāo fiofi i lo. I upu tātou te avatu. Ma le fafonga ina. Ma le tala noa ina. E le fōlau whaafonga. E wat soa nei por kalame. E tausanga e tele. O le taha ua o upu tātou tautalai. Ma lo whaalor tele. Nana o toi whaamanatu ai le nei tai au. E ese le mānaia. Pe a tātou tala noa le whanau i telefoni. I masini ia pe ona avatu. Ina ia maua le lātou mālolong. Manatua. E le ngatai le au ngā. Mō le whanau. Ai au ngā o lau sosoani lea mō nai whaia onga. E le mawhai le whaia onga o nā oa oina le le whanau. Pe a whai o tūle momoe tamaiti. Ma vai. O lea e te tawana māta ala I tātou. Ina I o tamaiti o lai mālolosi fia. Le loto, mā whau. Nā latu se ainga fia. Tātou toi fo I lava le wai ese uma ainga. Le fo lau whaafonga. Ta vale, o le savali. Wa uma mea uma lava. Tātou te o. Ma le fia I le aso le aonga. Pasi mea wa o manatua. I ne tai au. O na lena tau sila fia o le tau I New Zealand nei. Mantua le tau tātou I New Zealand nei lava. Oka se bevela. Tā tātou tau mwhai talai wha malama mwhai wha pēnā na maua tamaiti se ea mālu. E mo moe ei tamaiti au tā pēna mole. Aso a onga. A lela o tātou loa nei foi. E se le vabel switch po le sui o tātou tau. Ta ilo ia le mea o lo utou alalam papa awai. A o inei au kilani. O le wailo, wa malu lufoi. O lona winga. Ma le wha alo ma le wha manatu. Ia te ole nā ta mama tina. Me se lava I nā ialo ma whanau laiti. Wa pe o le vaenga mātutua I e tua e lava I lunga. A mai titi leo a mailon palankeki a nai ta maiti laiti. O le wa sui le tau. O le fo e tau na baba ai tutoa. Wha mawhana whanaina o lātou muenga. E o fo I la po o lātou ofu wa ese a onga o I tamaiti. Ia ese fo I o lātou tōninga. Ai e ia te o tau lava ia le sila fia. Le fo I pe ono o le taimi o malo o longa le pō. Tailo ia le mea o lo e lala papa awai. Awa o ia wa tau loa le sui o le tau. Wa vave. O vave ana o male malu lufo o le fo amata le wha mawhanawhana. Mo alo ma whanau, ia maua le malo longa fi le mu,
ma lava le moe pe a fai e mafanafana le moenga fa'amole lava o nei lava mea uma pe lava ona fa'amanatu atu o le tatou polokalame e tatou te va'avaai ma silasila toto'a i ai auā lava le manuia o tatou aiga e galo iā te a'u i nei lava taimi o o manatua talo fai o le tausilafia pe lava ona o nei polokalame o toe te pai le aiga e lē fa'apito lou alofa na oe lava ma lou aiga ma i tatou uma o le alofa o le tagata Samoa ma i tatou uma lava tatou te alolofa i o tatou tagata uma lava New Zealand tonu na ua e silasila mai le asa to'ona'i tele lologa ma tulaga o iai le fo'i ona nafi le fo'i ua tatou va'ai atu i o tatou uso a tagata i Wellingtone na pitonu'u fa'aleagaina i lologa o fanua ma tulaga uma mai le toe tepa i le aiga fa'amolemole o tatou aiga tatou alolofa atu i isi aiga o lo'o mana'omia le fesoasoani i lenei taimi o tatou vala'auina ia toe tepa i le aiga e te mana'o e manuia lou aiga ma fiafia ma lelei iai aiga talo fai o le ua iai a'oga ua tapunia lenei aso o le tatalo le gata e tatou alofa e manatua i tatou uma lava ma lo'u fa'alolo tele lava pe lava e mafuta mai ai e fa'afoga mai polokalame toe tepa i le aiga pe ona o wate va'ai nei polokalame e tu uma lava tino loto mafaufau ma le agaga tatou manatua le ua va'ai ua tapunia le tele o a'oga o kolisi tulaga lua o tulaga fa'apena i tulaga ua faina ai ona o lologa ma timuga suiga o le tau niusila nei tatou tatalo fa'amolemole lava au talo se mea alofa e sili ona lelei ma iā te oe ma ia whapena ana wa pena e le malo o wala e sosoani e tuai. A lea fo e silafia sa moa e moe o la talatane ma lo whaalolo tele lava. Pai o le ase a wala e mwhai ona e sosoani ai o lo iei whapotipitonga tangata whenua fo i marae o lo lātou tu whaasiai o mea tau mafa. Hapena fo i o tātou ainga sa mo o lo la talatane e te anga le le iai. E te anga le iai ma e alofa ai i leisi ainga. Ka mole lava, ona o le mea o te tupu. Tātou o tunu nei o Niusila o tātou ainga. Le langona ai le toi tepa i le ainga o le tatalo. Ianga le le tu o tamaiti. Tono o le e tamaiti lea o ngā tutono fale. Ia o le tatalo mātua semi tāua fo i lea. E se le tāua lo iai le taimine wale o iai kolisi ia. Wo vai atu televisi le wa o ngā tamaiti mai tutono fale. Be there for your children. Ia e iai mo lo watali. Ia e iai mo lo wafine fa malosi au iai. Wa e sui o na langona. O no le wale alu le fale a onga. A le la ano fo tonu le fale. Ia fa fitai. Tonu iai lava tamaiti o le a fa maoni ma fai mea onga pe untu ina mai e fai a onga. Wa le ia suinga pe ona batu le iai. Polisi o tapunia ma onga o tapunia. Ai o oe ta ma ule tina. Tātou te iai e langolongo sua i tamaiti nei a o ngātu i te tonu o ainga i le teimine o whaaleanga i nā i whalea onga. Ai tātou te pe ona o wawatu i ele lofa o le atua i ate utou umalawa. Tātou fo i tātou langolango o e loko po iai nei lava no o lo tupuai nei mea umalawa. A pe fo ono tau sila fiele mānei ai teimine tupuai whaalawalawi au kalani nei. E le i whaatali e kālesia, o te manatua i lea taimi, na watu ainga, e le ngata fo i lea le o nao e kālesia, ana iei ainga na fisosoani uma mo ainga. Toi tepa i le ainga, la ale fina ngalo le atua, ia e maua le nganga fisosoani i so se tu, nei taimi mo ainga na upopo ngatia, i le pitonu o e lalam papa au ai. Paptei tele lava, o nei mea uma lava pe ona o watu, e tātou te tala noa ma le fia ma le whaafitai. O na tapena e le atua i ana awala ese. O taimi tātou te mafutai. Tonu e o ngā fo i mole. Be o na le patino le tele o utala ngā i me o tutupu i New Zealand nei. Ai o tali tonu e o ngā fo i mo tunu e mamau. Isi a tunu o lo whaafonga mai. Australia o whelava mo telefonia tamaiti au walai. Baba ai matala noa atu i alo ma whanau.
ina I whapena o nei loa le whanau le tāua o le taimi e tuuina mō mea onga. Ai pe una mai fo le upo le poto I le nei tai au e iai le poto e tāo fia na upu awa e iai le anga malu ma le whao tauta I le tangata e tala noa atu wai I le whanau. A whitai lava ta mama tina ma le tua pio na vatu tātou Pol kalame le vai asa ua tua nai. Ia mana tua whamanatu I tonu lava nea tunu o New Zealand natu sila fia. Ia masani na le tua whamanatu tasi e tu lava le nei tai au. Ma ai whamanatu I tamaiti ia ie le mawhauwhau le whautauta. Whapena fu un tau mawhai whatuta vale whanau. A ia tau mana tua a oa o tamaiti aua lava le ioso I tonu se ta vale stangata e whalabalave atu a o sabali I le aonga. Ia whamawhana whana fu tamaiti I o lato ofu pe o na vatu o le langona lava le nei tai au. Ia manuia lava ia ainga. Na tua le ua I le swinga le taimi le tai au. Pe lava I fōlinga o le wala. Emala mai le I lewa lava o tale fitu. Ia lai mo mua e a isi pe o na vatu. Ia fu ua I le swinga le tau. Ia e tātou te vava ai. Toa ia I nei mea vaenga tāua umalama. Peo na vatu tātou por kalame. I lea vai e sā, ma lea vai e sā. Haftai tele lava. Haftai mātua. Haftai mātua o mātua I loutou langolango. Haftai foi e kālesia. Pe lava o na vatu. O tātou no uia. Tonu e kālesia e sungai. E o tai e kālesia e se haftai tele lava. Le fo I ele vaenga tele lava. E tonu ai longa I se e kālesia e le te talo ai ia le whaiwhi au po le tangata o lo taitai po ai lava. Tonu sa minga I lasa. Le ngona e te talo mo ainga uma ia manuia, ainga uma I tu uma. Pe lava o na vatu e na ialo ma whanau tui whamanatu lava. E se lava lo ua lofa I nai whanau. Pui o mai mai e tinu o mau pio na vatu. Pea no fua onga I universite, tūlanga uma whapena, ma manatu lava le tū te pai le ainga, ia manatua lava, ia manatua I lau te talo, pai fu mwhauna e whaafi se tō nai, I lau fale, wa a me e masani mwhauna mawhai e, ainga fo ia, no whai ia so e tamai te skolasipi mai Samoa, ia a mai sia sau, whaafi tō nai, e fale, o le nganga leo tangata anu Samoa ma le lofa whaale a inga lea feel comfortable fo I lea tama ma lea teine malanga mai Samoa po fea po le spitanu o New Zealand no fua onga na te langona le mawhana whana o lea lofa wha matua o lo avatu iai mai lesi a inga po lesi fo tangata anu tau sila fia o po tangata tonga ma saina o whaafi se teine tonga I te tonu o le o lo mātou whale, ma mātou tōnai, ma mātou mafuta I lea teimi. E ese lea lofa o lea tua wa, e le whatua o ia lea lofa o lea tua. E whaamanuia fo I lea tua I a te oe. E sila fo I lea tua I a te oe malo ainga. Ma ngālu e marile umalawa o lo e whaia. Whaptai tele lava. E tari eina o te toni o tō maota malawa. Whaptai tele lava o te talo lava mai Nepal kalame. Pe lava o na avatu. I ia le ali, I lo walofa I lau whanau ma lo ainga, a talo I whamua lava le atua I tono o tātou ainga, o te abatu, la fo I se upu o papa I lau whaafonga, o se whaatamala I a te au le tina I se upu o talanoa atu ai, I le tu sai ma lo finangalo, o te talo lava whaamangalo I a te au. Langona lava, a iai lava se ainga I tasi, Wao ngā I se tala o ni le tina ma se whaamanatu ma le loto wa ma lalo I le nei tai au. Ia vi I ai le atua. Ia, o te talo I whaamanuia le atua. Ta se lo nā lofa te i asu lo tu so I fuama lo ola nā po I vai asu. Ko se tasi whaapoponga tātou por kalame. Aftai tele lava e. Lau sunga tia ma le au whai ngā luenga I le nei fo I tai au. Ia manuia lava. Ia tūlanga uma wale au nai mo le tātou o tino. A manuia tātou o tino Samoa, pia whai o whaafonga mai Samoa, ia vi ia lava le atua. Ma ia manatua, o le atua, o le tamā ia, o a inga o malawa.